Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, сэргэх сэһэргэһии түһүлгэтигэр бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Анастасия Павловна Михайлова уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Ирина Еремеевна Аввакумова. Дьэ, биһигини комсомол элбэххэ ииппит эди. Туох тулуурдаах буоларга, эппиэтинэскэ, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүүгэ, ааҕан бардахха туох да харабаһам ди. Онон биһиги бу эһиги поколение, вот биһиги да поколение комсомолга махталбыт улахан курдук. Онон чэ Анастасия Павловна бастакы ыйытык эн комсомолга киирбит сылларгын дьахтан санаанаһык. Үтүө күнүнэн үтүө мааны Элгээйим дьоно уонна бу кэлэн иһэр Саха сирин комсомола 100 сааһын кэлэн иһэринэн эҕэрдэлиибин. Дьэ биллэн турар, биһиги көлүөнэ ол хаҕанааҕы оҕолор бары кэриэтэ оттон оскуолаҕа комсомолга киирэллэр. Онтон ити кэлин сорох били военнай чааска ылаллар үһү диэн буолбута. Манна комсомолга киирбэтэхпит, уонна били хулуспалыһы дьаммытынна киирдибит комсомолга диэн уолаттар кэпсиир буолаллара. Оттон мин эмиэ ол курдук бу оҕо сылдьаммын комсомолга киирбитим. Туохтааны хайыбылыанньа суруйан, бүрүөҕэ көрүллэн, боппуруос бөҕө эппиэттээн, дьэ долгуйуу бөҕө буоллаҕа дии. Инньэ гынан оттон дьэ комсомолга бэриниилээх уонна оттон дьэ бу коммунистар тугу этэллэрин улахан дьон тугу этэллэрин биһиги толоруохтаах курдук биһиги халдааттар курдук сананабыт эти биһиги комсомоллар тиһэтинник оннук оннук бу Аха, ону бу манна мин эһиэхэ диэн бу кыратык да буоллар хэгэтэн ол комсомолга киирбиппэр бу манна кааскаларым бааллар уонна дьэ били дьүөгэлэрим буру аһары үөрбүттэрэ эн комсомолга киирбиккинэн өтө эҕэрдэлиибит инньэ диэннэр миэхэ баккырка үчүгэй баай комсомолга киирэн эрэр кыыс оҕо кыркатын биэрбитэ биир подругам дьүөгэм уонна буоллан өссө эҕэрдэтин эппитэ мин эйиэхэ баҕарабын дьолу соргуну уонна эн үөрэхтээх үчүгэй үлэһит дьоҥҥо үчүгэй үчүгэйи эрэ саныыр киһи буолуоҥ диэн хайдары алгыс тылын эппит аккырыката баар өссө миэхэ Ону не диэн туран диэн мин бастаан пионер буоллаҕым. Онтон кэлин хоту үлэлии сылдьаммын Устьяна үлэлээбитим мин Хааччыйаҕа икки сыл. Ол үлэлии сылдьаммын комсомольскай конференция, областной комсомольскай конференцияҕа Хүрбэбэс иһигэр сылдьан турабын, куоракка кэлэммин. Дьэ онно туохтаан үрдээх, өрөкүүрүүлээх баайы конференция этэ. Онон дьэ бу комсомолга киирбиппин оттон туохтааны аһара үчүгэйинэн ааҕабын диэххэ. Билиҥҥи урукку оҕо буоллаҕына биһиги туохха талаһар коммунизмы тутуохпут диэн санаалаах буолар. Үчүгэйгэ, кэрэҕэ. Дьонтон билигин маны ханна талаһарбыт отто хоччо бачча биллибэт курдук диэн. Онон били ол хаҕынааҕы оҕото кэрэҕэ, үчүгэйгэ оннук эрэ санаалаах мин бу хааһыран олорор буоллаҕым дии. Дьэ итинник. Оннук оччотооҕу оҕолор эппиэтинэс үрдүүр матта. Оннук. Кырдьаҕаска көмө, бэйэ-бэйэҕэ көмө, табаарыстыы сыһыан, туохтаан эппиэтинэс бу чахчы. Матта. Оннук. Ити конференцияҕа сылдьан дьэ тугу иһиттин ону өйдүүн ду? Үлэ туһунан буолук. Үлэ туһунан дьэ бары били туохтар кэлбиттэр. Производственниктар дьэ туохтар дьэ били тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ, оробуочайдар, үксүлэр оннук үөрүү-көтүү бөҕө, ырыа-тойук бөҕө. Онно Аркадий Алексеев аан дойду ыччатын сүрэҕэ диэн ырыатын истибитим мин онно. Уонна дьэ оо аан бастаан аны үөрүү-көтүү бөҕө харды үчүгэйдик ыллыыр киһи эбит инньэ диэн өхпүппүт, махтайбыппыт итиннигэ. Онон мин Өссө ол өссө бииргэ биир дойдулаахпын Милан Афанасьева көстөммүтүм дорооболоһон үөрэн көтөн ааспыппын өйдүүбүн эмиэ. Кини онно били корреспондент эмиэ комсомолга үлэлэһэр корреспондент игин быһылааны дорооболоһон ааспыппыт уонна үөрсэн дьэ эҕэрдэлэһэн ааспыппын өйдүүбүн. Оннук бу. Ол аата эн хаһаачыйаҕар дьэ үтүө холуннаах конференцияны туһунан элбэх кэпсээннээх тиийэн туохтаан ол оччотооҕу ыччаттары үөрдүбүт көтүппүт эбиккин отой боллаа премьер боллаан дикин холобур манна диэн эттэххэ кулууп үлэтин эттэххэ биһи кулууп үлэһиттэрэ барахсаттар ол комсомолунан нөҥөлөһөр этибит эн комсомолгун давай маннык эҥин ыллаа туой уонна инники сылдьыахтааххын бэйэҕин көрдөрүөхтээххин ону котокуларбын диэн санаатахха дьэ кидьиктааны бистибээл буоллун туох буоллун дьэ били комсомоллар. Бастакы очерата хыдьаллар буоллаҕа дии. Оны комсомольский ячейкаҕа выступайдан эбэһээт наманы хор мин хора тэрийэр этим олаҕана онтон дьэ хорга бара тураҕат хатаан ыллаа да ыллаама турунан кэбиһэҕит уонна ыллыыгыт диэн бирикээс курдук отой ону котокулар онно ыллыыллар буоллаҕа дии оннук Оннук. Эт Анастасия Павловна Ровная хөпкэттиҥди. Комсомоллар кырдьык бу култуура үлэһитигэр уопсайынан нэһилиэк култуурнай олоҕор туох даҕаны бириэмэлэрин билбэккэ үлэлииллэр. Түүннэри күнүстэри уонна олох түүннэри лаппа түүннэри кэлэн репетиция үҥкүүлэрин үҥкүүлээн репетициялээн туох даҕаны наһаа түмсүүлээхтэр. Ынахтарын баранна киэһэ аҕыс тоҕус вот. Оннук. Оны ити бэҕэһээ Михаил Иванов кэлэн эмиэ ахтан санаан ааспыта. Биһигини бу, бу культура эйгэтигэр үҥкүүгэ Ирина Еремеевна уонна Лидия Подрясова үҥкүүгэ олох хойут кэлэбит дииллэр. Ол кэлбиппит кэнниттэн дьэ кулуупка ыччаттары мунньан оннук наһаа үчүгэй манна бэлэмнэнии буолар этэ ити. Аха, онон биһи билигин бу барыта культура үлэһиттэр олоробут ти. Онон культура үлэһиттэрэ эмиэ комсомолга үлэлэрэ элбэх бит эппиппит курдук. Уонна биир үлэбит атын өрүтүнэн буоллаана акыбы диэн баар этэ. Аха, ити Захар Ильич ахтан ааспытын курдук 1979 сыллаахха бу култуура министиэристибэтин уурааҕынан аан бастаан Элгээйи бу култууратын дьиэтигэр үс штаттаах АКБ диэн үлэлээбит. Бу АКБ буоллаана хайыннар үлэлиибит уонна күһүн уоппускаҕа барар этибитти. Онно эмиэ барыт үксэ комсомоллар уонна партия уурааҕынан партия эппитинэн бу АКБлар отчуттары кэрийэн ыллаан үҥкүүлээн эбэһээт лектордаах дьабыыт батта. Дьэ туһунан ахтан ааһыахха иринеримин. Оттон АКБ диэн расшифровкалаатахха агитационно культурная бригада дэнэр буоллаачы. Кини бэйэтэ буоллаҕына ылбычча баар буолбатаҕа бу биригээдэлэр биригээдэлэр историялара дьиҥэ Хэбиэскэй былаас олохтонуоҕуттан ысыыры сэрдэхтэн кэллэҕэ дии. Онон аан бастаан бастакы һэрии буола турар Хэбиэскэй былаас олохтонорун кэмигэр гражданский һэрии буолбутугар бу манна агитационнай идейнай Хэбиэскэй былаас диэки буолуҥ диэн һэриилэ сылдьар дьоннор оттолоругар ыытарга диэн ананан бу политическай бригадалар олохтонон барбыттар эбит. Дьонтон Хэбиэскэй Хойууска хайдах олох балаһыанньата баран иһэринэн көрөн бу бригадалар боллаана бэйэлэрэ коммунистическая партия эппитинэн ол кини идеятын тарҕатааччыннан уже үлэлээн бардахтара ди. Иннякынан бэйэлэрин хайа көрүҥнэрин үлэлэрин формаларыгар араас хайысхалар киирэн ылаллар, окунан баран сүрүн үлэтэ киниэнэ агитациялыыр дьону эргэни манна кинилэр өйдөрүгэр билиҥҥи балаһыанньаны кэпсээн биэрии хайа диэки халаллары ыйан биэрээһин диэн буоллаҕа дии бастакы көрүҥнэрэ ол улахан иһэриилэри имбүппүттэрин кэннэ кини буоллаҕына тугу агитациялыын сөбүй холобур Һэрии кэмигэр буоллаҕына, Аҕа дойду һэриитин кэмигэр буоллаҕына, били оттон өстөөҕү кыайыахха, фашизмы кыайыахха диэн агитация. Онто һэрии бүппүтүн кэннигэр дойдуну чөлүгэр түһэриэххэ диэн. Эмиэ манна ыччат инники тахсан кэлэр, конечно, һэрииттэн тобох хаалбыт дьонуҥ да туох баар кинилэр эмиэ кыдьаҕастары оҕолору кытта бастакы кэккэҕэ сылдьан бу һэрииттэн кэлбит дьонноруҥ буоллаҕына дойдуну куораттары чөлүгэр түһэрээһиҥҥэ эмиэ ыһыллан хаалбыт тыа хаһаайыстыбатын үлэтин өрө тардааһыҥҥа куораттарга промышленноһа айыннарааһыҥҥа үлэлээтэхтэрэ диэн. Вот дьонтон алтуон сыллартан буоллааны кини чуут эмиэ хайысхатын уларытан биэрэр. Бу манна буоллааны кэлэн уже хэбиэскэй былаас олох хаамайыттан олоҕун булан социализм олоҕо хайдан бары үөрэхтээх буоллубут үөрэх кыччатын ырааһын үчүгэй чэбэр олоххо доруобай олоххо спортивный олоххо диэн бу манна тэриллэр биригээдэлэр эмиэ бэйэлэр эмиэ хайысхаларын уларытан бу сыанаҕа тахсан дьон иннигэр туран утары дьоҥҥо бу зрители утары көрөн тураммын мин агитациялыы үөрэн үөрэммитэ ити кэмнэргэ диэн сөп онтон бу тонус аҕыс сылларга бу кэмнэргэ эмиэ ити уларыйан АКБ диэн буолла. Уже культурнай. Уонна буоллаҕына хитим алтуону сыллартан хагалаан били политическай өттарыы уларыйан, хайысхат уларыйан культурнай диэҥҥэ киирэн кэлэр буоллахпыт. Ол аата кулууптарга көһөн биэрбит. Эбит бу бригадалар тэриллээһиннэрэ кулууп иһинэн. Мантан инньэ кулууп үлэһиттэрэ бэйэлэрин үлэлэригэр художественная самодеятельность уусуран самодеятельноһы кытта тэҥҥэ бу үлэлии сылдьар тыа сирин хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьоннорго таххан ордук хайыҥҥы кэмҥэ кыһыҥҥы кэмҥэ фермаларга баран агитационнай үлэлэр ыытан бараллар уонна буоллаҕына кыһыл муннуктары тэрийээһин эмиэ кулууп иһинэн бардаҕа дии. Вот ону буоллаҕына биһиги холор мин бэйэм 1990 сыллаахха үөрэххэ киирэбин. Үөрэҕим буоллаҕына биһиттон алта сыллаахха оскуоланы бүтэрэбит. Онус бы кылаастар буоллаҕына били үөрэххэ барбатах өттүлэргэ оччотооҥҥу ыйаах эмиэ ыйаах буоллаа дии ыҥырыы ыччаттар ыҥырыыларынан оскуола производство үрдүк үөрэхтиинэн халайтаран төрөөбүт хопкуоспутугар толооҥҥо хаҥа ыччат фермата Ньургуһун диэн ааттаах тэриллибит оробун хеттон алтаһыллаахха онно тахсамыт 11 оҕо биир сылдьа субай хүөһүгү үлэлээбиппит. Вот онтон ол кэнниттэн ким үөрэххэ барар, ким дальше тыаҕа хаалан үлэлиир, уолаттар рабочайдыыллар. Ол кэмҥэ мин кулуупка ото ыччат буоларым быһыытынан уонна бастакы очерт комсомол буоларым быһыытынан территориальнай участокка бу территория комсомолларыгар чилиэн буоларым быһыытынан эмиэ кулуупка ыҥырыллан самодеятельностька кыттыһан киирэн бардаам дии эмиэ үҥкүү үөрэтип оччолорго ити Лидия Дмитриевна Подрясова хореографынан кэлбитэ кулуупка туох да кулууп иһэ оргуйан олорор этэ Семенова Владимир Николаевич эмиэ онно баар ансамбль бөҕө дьэ тыас уус бөҕө киэһаайы манна киинэ бүппүтүн кэннэ дьэ ырыа тойук манна дьэ хаҕаланар киэһэ олох хойут түүнүөһүн хаҕана дьэ дьиэбитин буларбын аһара бэккэ өйдүүбүн отон онтон даһалайтаран буолла оттон талбыт идэм оттон кулууп үлэһитэ буоллаа дьэ исписээлинэһим үҥкүүһүт окунан баран эйигин иитэн таһаараллара кулууп үлэһитэ бу самодеятельность коллективын халайааччыта диэннэн оннук дөкүмүөннээх бүтэрбитим. Онон идеологическай фронт үлэһитэ диэн. Эмиэ олохто халайар органмыт тугу этэр, дойдубут баһылыктара туох уурааҕылыналлар, ону олоххо киллэрии. Эмиэ агитбригадалар бөҕө дьонно хараһыдьыбыппыт аҕыс сылларга туох тынырыктаах буоллаа дии. Кыһынын эмиэ фермаатаххан дьэ Александр Васильев художникпыт манна олох тэлгэтэ сытан плакат бөҕө хуруйан бөҕө онтубутун илдьэн дьуоҕалаах кыһыл муннугар илдьэн ыйаан тэнитэн ол онно кып-кыараҕаска анханаата кып-кыараас буолла дьокунан мандьыҥа уот күөс бөҕө туох тулхан дыбарыаска киирбит курдук этэ били дьуоҕалаах бастаан тэриллэн туохтанарыгар наһаа улахан киһи халла көрөр тэрилтэ этэ онно кыһыл муннуктара таххан үҥкүүлүүрбүн аһара өйдүүбүн вот Оннаттан механизированное звеноларга постоянно. Онно биһигиһин бир политическай тыаллаах оруктаах ити агитбригадалар этэ нар знание общества лектордара обязательно туора дойду балаһыанньатын туһунан кэпсиир лекциялаах буолаллара аан дойдуга туох баар буола турар кэнники хонуннары холобур ыраах сылдьар үрэх баһыгар сылдьар дьон истибэттэр билбэттэр онно баран бүтэһик хонуннары тиэрдэн лекция ааҕаллар этэ уонна таһаам үчүгэй бастыҥа диэн оттон били сельпобут табаарын тиэйэн кэннибититтэн иккис массыына эбэһээт автобуспут кэннигэр батыһан иһэр буолар онон тохтаан отчуттарга киирэн ыһа тоҕо концерттаан дэлби атыы эргиэн бөҕөнү тэрийэн наһаа үчүгэйдик сылдьар этибит ол быһар мээнэ бэйэбит ол таах онон эрэ дьарыктаммаппыт ол быыһыгар кулууп эмиэттэн культура үлэһиттэрэ бэйэт былааннаах буоллахпыт хопкоска хас эрэ туонна от туттарыахтаахпыт дьонон буола ити өлөн күөлүнэн диэн мэчикэннэн диэн оттуубут ол быыһыгар бараммыт агитбригадалаан кэлэр этибит манна алгыс ансамбл оҕолоро бэйэм онно үлэлиибит онньакынан ол оҕолорбун илдьэ үҥкүүлүүрбүт бэл билигин WhatsApp нөҥүө кытта хаартыскалар таххан киһини соһуталлар. Вот, онон историческай бахаартыскалары көрөҥүн эмиэ эдэр хааскар төннөн үлэлээби хамсааммыт кэмнэргин көрөн үөрэр буоллаанчы. Оннук ити курдук Элгээйэ кыбыта туох даҕаны айыннары үлэлээн күһүн отпускаҕар этибитти. Элбэх звенолары хабаан, игин элбэх точкалары хабаан, онон республика эмиэ биир бастыҥ үлэлээх кулууптары истэригэр элбэх точканы хабаан, игин биһиги бастыырбыт үгүс этэ. Уонна лектордарынан Аким Андреевич Кондратьев уонна ким Степан Афанасьевич Трофимов наһаа үчүгэйдик лектордыыллар этэ. Туохтааны аан дойду политикатын барытын кэпсээн, хуоппардарбыт барахсаттар Алексей кытта Риворий наһаа да үчүгэйдик наһаа да үчүгэйдик кыбылыыр этибит олох. Отоһор оҕоччуттар, конечно, өбүлээбэттэр этэ били тутар тутар кинилэр тутан тутар курдук батта. Эрээри ото ирдэбил бу үөһэттэн ыла бэһээ тыдьаҕытты. Онон баран билин ханаатахха наһаа үчүгэй. Аха ити курдук. Уонна Анастасия Павловна дьэ комсомолларыттан дьэ туга өс этиэҥ этэ. Өс инни кэпсиирдээх олороон батта. Сэрэ? Кэпсээтин диye. Отон туох эдэр сааһым оттон ол Ньурбаҕа хааспыта. Ол Ньурбаҕа эмиэ дьэ комсомоллары кытары үлэлэһэн, дьэ фестивальга кытыннаран, хас предприятие аайы комсомольскай ячейкалар баар буолааччылар олору кытта кэпсэтэн, кинилэри ыллатан, үҥкүүлэтэн, кэрэҕэ тардар этибит биһиги дии саныыбын мин бэйэм санаабар. Эдэр ыччат бу өссө сайдыылаах ылын оннугар өссө туоҕан бу ыллаан туойан отой бээтин бээтин ииттинэр курдук бэйэбит санаалаах буоллахпыт уонна уосанан көрүҥнэри да хыынаатаххан көстөрүҥ даҕаны ол хаҕана туох ыарахан оҕосбут таҥаһаҥ хабыҥ даҕаны мэнээх ол билиҥҥи курдук арааһынай буолбатах дьэ ол онтон мантан буола буола дьэ таҥнаҕын улассыһа улассыһа таҥнар буоллахпыт дьэ оннук ол да кыннарыттан дьэ ол хаҕана хомсомоллоруттан дьэ үрдээх үөрүү-көтүү курдук этэ Өссө мин ол иннинээҕи хомсомоллор, биһиги билигин аҕыһан аастаайын хомсомоллор диэн отой түүннэ күнүстэр үлэлээбит хомсомоллор буолла. Дьэ кирдик били һэрии кэннинээҕи хомсомоллор диэн туохту мин өссө ону кинилэри хара хайгыыбын даҕа. Отол биһиги кэннинээҕи хомсомоллортон дьыбын толоруохтаахпыт эрэ диэн курдук этэ. Ото кинилэр бон биһиги эбэһээт ол коммунист партия туох диэтэ даҕаны толоробут уонна барыбыт иннибитигэр оны биһиги отой үчүгэй дьоннор үчүгэй оҕолору төрөтүөхтээхпит диэххэ лыһэпта оннук иитиигэ иҥин бүтүнүүтүгэр оннук улахан оруоллаах тиһаныыбын хомсомуол да бу өй-санаа өттүнэн сайдыытыгар хомсомуол онон Отон дьэ билигин даҕаны оттон биһиги оннук ханыыбыт аны билигин ол да гына ол киһи быһыытынан оннук буолуохтаах да эппитэ бу ону дьэ билигин өйдөө эмиэ өйдөөн ол киһи барыта оттон атас доҕор буолуохтаах киһи киһиэхэ көмөлөһүөхтээх киһи диэн киһи буолуохтаах уонна дьэ ол бары уонна үөрэхтээх буолуохтаахпыт диэн ол Ленин этиитэ билиҥҥи олортон өйбүтүгэр үөрэниэххэ үөрэниэххэ уонна өссө үөрэниэххэ диэн дьон билигин күүһүрэн турар дии да билигин де хас тылы билиэхпитин нааданы да Бэйэбит тылбытын билэбит, нууччалыы билэбит, английскайдыы билэбит, французтуу билэбит, кытайдыы кытта билэбит. Оннук билиэхтээхтэр да оҕолорбут тэбис тэҥҥэ бу отой атын омугу кытары сэргэстэһэн олорон тэбис тэҥҥэ аахсар дьоннор буолан таххыахтаахтар биһи оҕолорбут. Инньэ диэн бэйэм санаабар оннук саныыбын да. Онон билин үөрэххэ өссө күүһүрэн биэрдэ. Ити отон дьэ ара ити бассааппыт диэн диэн телевизорбыт диэн улахан хайынна дии да. Түргэн баайдык. Бу уонча ыһылыы анараа түөр мин манна ити түлүпүөннэн кэсэппэтэҕим дии билигин бассаабынан тугу барытын билиэх көрүөх курдукпун диэди. Оннуга суох буоллахпына хайдар өтөбөтө суох киһи курдук ананабын диэди. Онон били үйэ уларыйыыта диэн баар эбит манна диэн эттэххэ. Ол биһиги ханаа туспа билигин буонна эмиэ уларыйыы буола турар диэ. Уонна олус күүстээх паай буолла онтубут. Онту хороҕотун биллэн турар күүстээх били куһаҕаттар да бааллар үчүгэйдэр да бааллар онтон онтуутун өйдөөн төйдөөн оҕолорбут иитиитигэр улахан көмөттө буолуохтаахпыт дьэ биһиги көлүөнэ ордук тиһаныыбын даа холон бу Эльвира Смоиловна эн оҕолоруҥ онтон иэннэрбитигэр биһиги оннук үчүгэйдик биллэриэхтээхпит бу ол тугунан эрэ олоруллубат телевизорынан бассаабынан ол интернетинэн киһи олорбот киһи бу сиргэ олорор киһи киһи быһыытынан олоруохтаах көрүөхтээх истиэхтээх диэн мин бэйэм ханаабар оннук оттон дьэ эн да ханыырыҥ буола буолбат да диэн ханыырым мин бэйэм ханыахпар оннук оннук ол Оннук хибилиҥҥи долоххо улахан идеяны коммунистическай идеята мораль ото дьэ кэллэ ди да. Дьэ кэллэ билигин хепте дьон биһиги ол дьэ коммунистар это дин хайдар куһаан баай дэгти хаҥаралламын оччо хоччо хөбүлээбэппин. Хоччо да боло досан уопсайынан да хөбүлээбэппин. Дьэ кэллэ билигин да киһиэ киһилии сыһыаннаһыы диэн. Кырдьааска киһилии сыһыаннан, кырдьаҕа убаастыахтааххын диэн. Отой дьон тубут дьэ өйбүтүн төйбүтүн тутар дьэ кэммит кэллэ. Онон үчүгэй баады отон айылҕаны харыстыахтаахпыт да. Оту бүтүннүүтэ бүтүннүү киһи бу аан дойду олорор тухары отон бээтин көрүнэн билинэн отон киһили олоруохтаах дии саныыбын. Киһи киһитэ буолуохтаах диэн. Оттон акыбы тематыгар эмиэ кыратык. Ол курдук акыбылар буллааны күүлэгге ми хеджер этибитти. Акыбы олох терийен батта. Терийен от эме мунньар этибит. Уонна сыллыгын эмиэ ити таһынан от от отон хомуйар этибит батта. О, той боллаады. Осына наһаа үчүгэй. Акыбы боллааны ото идеяны коммунист идеятын да. Дебидиҥи хибидиҥи идеябит декелледи да ол. Ото Ол мин акыбы үрдүгүөрэхтээхпин оннук маннык диэн баран онно тиэрэ таһаллаһаппаккын эптэ биини сорох дьоннор үсүөрэхтээхпин уонна үлэм уох диэн ман тараллаһатар дьоннор бааллар дииллэр. Үтү диэн оннук сыыһа буоллаҕа диэди. Ол тугу барар оттуохтааххын, мастыахтааххын, ынах ыахтааххын, тугу барытын хаты үөрэниэхтээххин диэн. Ону оҕону кыратыттан үлэҕэ үлэҕэ уһуйуллуохтаах оҕону. Оччоҕо били киһи курдук таххан кэлэр буоллаҕа дии. Ордук ону куоракка ыарахан соҕус быһыылаах ити. Онон биһиги били идеяны идеологическай үлэһиттэрбит буоллаҕа дии акыбыл акыбы үлэһиттэрэ диэн идеологтар. Акыбыга сылдьан ыллаабыт ырыала ырыабытын ханаан ылабыт да. Бес сыллах ден ылдыра тииппатта. Бес сыл ханныгыты? Бес сыл. Күн диэн ырыаны билимнээн кэлбитим мин. Бу комсомол өтө диэн бары сир үрдүнэн күн болан күлүннүүр сабескай дойдуга сааскы күн сүүрүктүүр кутуллан комсомол боевой тойуга Эй, чэйэрэ, хорсуннук үлэлэн, комсомол доҕорум Күндү кэлэ коммуна үрүлэх олоҕун оҥоруй Кыайыылаах үөрэҕин Ленинтэн комсомол ыччата ылбыта Хотулаах күстэрин ысталтан коммунист партия айбыта. Эй, чэйэрэ, хорсуннук үлэлэн, комсомол доҕорум. Күндү кэрэ коммуна үрдэ олоҕун оҥоруус. Иһитинник. Махтал наачыйд. Дьэ ити курдук биһиги бүгүн чабайдык сэһэргэстибит. Анастасия Павловна, Ирина Ремьевна кэлэн ыалдьыттаабыттарыгар махтаныаххайыҥ. Ол сыллардааҕы комсомол кэмнэрин, күүрээннээх үлэни санаан ахтан аастыбыт уонна кэлин ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал буолуохтун. Онтон күндү көрөөччүлэргэ дьэ үтүө холобурга иитиллибит, туох даҕаны бириэмэни аахсыбакка үлэлээбит, ол кэминээҕи комсомол ыччаттары өссө төгүл итиитик-истиҥник Саха сиригэр комсомол тэриллибитэ 100сылынан эҕэрдэлиибит, доруобуйаны, барыта этэҥҥэ буолууну баҕарабыт.